hvað ég vilja bara segja, hlusti ég bara á þessi lög og öll þessi lög sem eru þessa þögn sem að hana hefur eiginlegt öll ástafsambönd í bara Rómeó og Júlía, þú veist, það bara skömm. Já, ég var að hlusta Breaking the Waves með Dyktaðan. Það alveg til einn klárlega rók á því lagi með Jón Ólafsson. Ég veitast þetta var út. Þegar Haukur Heiða var bara ný, þeir voru bara nýbyrjaðir og Jón Ólafs á píanó og það er sjúklega gott. Og Breaking the Waves er og hvernig stögnin við heldum við leysum allt með einhverjum pillum. Þá fáum við þögnina þegar fólk tekur pillurnar sínum. Þeir hafið þurft að sýna mér þessar hliðar. Kannski ekki fengið neinu það ráðið, sko. Kjarri líka svolítið finnst meður og Sigríði náttúrulega og hérna. Já. Ég er allan að ég fann á Kjarra að hann er búinn að vera í svona ofurskömm undarfarið en núna bara er hann búinn að fá nóg og langar bara að fara að lifa eðlilegu lífi og ég er búinn að bara það er þannig, fólk fer bara í svona ykt ástand rétt áður en það missir já, lætur takið af þessu að því þessi hugmynd hún er búin að vera að gerjast